Abantu abagotu ase engakentambe nigo babeire bagotigwo magega nabo igo kwebwa egento gekoirera barabu komenya obugimo obokungu na kubwatwa na amarwaire amatindi ayo akubaita asobwango mono gaukwana ase umuyega bwo kubaleta abantu abagotu amo imeye kenyoro kya omuseri imeye bunge ya umachoke borabu omungina Ruth Mugaka oyu oromuchaki bwe kiombe gya thea nigo aenekiria mangana ya na gochaka ekiombe ekyo kirengete gokonya abakuru ekiombe kiraiga kekorokwa ngateye ne kiombe gegokora na mangana health empowerment to the youth and the elderly hasengencho toligereti gochaka Christmas gwanzira nkiende talo 25 ekiombe I am the founder, I am the dream bearer. Nkalengere linga ochake ekiombe rero igari tukuria rero buna turaiga n'abantu ba minto igongo chanka seita iga se na ibuletwe nsange n'abatata n'abamama n'ekisokoro kya nembarororo asokuragira amo no guchake ekiombe anene mono objective enene y'ekiombe nelietagete korora abantu abagotunga buna bono bagotire chinguru cy'obonyamasi cyachakire kogenda nse inkikirito gwenete tobasomi ekiagera ngotebekanere nga ensinyo nigegokinia egasomo niko gegokinia utatiga getari kongaini bono na chaiga rero n'abantu bande ata members b'ekiombe k'embaraiga twaichaga iga totebia abantu abaminta abanene ng'emyaka eye baikire bono iga inkikeria bagwenete guchinga kimubiro okoba naende ekero buno omubiro oyo obeire seginchi obogotu nkikeri batakeire gokorwa nonya nabo igo omosubati Ruth nigo aenekiri buna ekirenga ekenene kyogochakia ekiombe ekyo nokoeneki buna abagotu nkorendwa bare boikeranu na koegwa ayara abarengete boigo ekiombe ekyo nigo kiramente chinguru asesegi yokurwani chisegi chia nyomba gose gender based violence na boigo amono gosarwo kwa abana kumanyikaine nga female genital mutilation ekirenga ekenene kiritukuria rero more aware nga Kisii County gotorerete 84% asogosara abana baiseke so ekerenge kenene kyogukwanira abantu baminto mugasolero kiara nabwo abamago kuri abange n'ekisokoro bakwenikare cyokwarukia abana baiseke kerenge kenene kiringa tutagete gukwana toigwane egere ekichense yake kurwase tulibona 84% okwarukia abana baiseke egere koenekia gotanga okwambukira kuborwaire bwa COVID-19 anene mono asumo yegojo amachiko abekira mone gwisara yobachenu nigo aenegetigwe anene mono chinga kichia bono mintu mwanyagetinge mura awea ngantuli chinga kichia COVID-19 n'abantu mono COVID-19 yetagete n'abantu echigurupu esete yenere tagete gento twakorekia rero twabwatia amachiko onsipia COVID-19 ikiagera bune member yale goso wakorugeita agaria nigarenge go sanitize oyo bwate mask yagotire goso yo tabwate twabwate chi mask twarenge kuba naende bagosuka igachi step wange sana gochumutu twabwata amacho roro ne sabuni barenge gwesibyo koboko na mono naenda ase baikaransete naron twamege tshwange birogo gobire distance ya 1.5 meters une recommended by the Kenyan government. Ase omuyego yo obaletete amo abagotu abu litukorigoro abagotu abange nigo baikiranete na gusanga endagera asobwamo na kulingoligwa amarwaire ao abagotu abu nonyana boigo nigo bagokerete omuroberio yo na kuganibuna ogenderere goikakale na kale na omuyega twakiraiga uyu mwana uyu toletire kiagera bakongo tabari ngiki umwana numugokotoire igo kuno mukatebe mukurate tena numugokotoire omonene yasaye arwa maseseni asebare naende bamente uyu kono mwana w'umuhamati bube abene rukwiragiri abena bayago kwa mwana tari umuntu mwana ni abantu bonsi mamu yabana tubwate no yuga abana abo bara umuntu w'umuhamati umwana umuntu Ekitawo Yesu gukwatere no moko Yesu Kristo. Istowaiga rero na dio moko ndo cyo nabaire asoma seri kera twarekanye. Ayongwa kangambuye mono samusene sene bagende bonsi wacha
abanyagitari boigo au baigete asomoyego yuegere kwene king'oboringoro obungoko rubura ase enchera y'oboikeranu nigo baererete igoro y'obuya bukoringoria amarwaire buna yesukari genkio egere kwene king'a abari bayabwate ngokore rubare oborwari bwa bwango iga ase kerenge kenene gioko launch organization gochigoketa for abagakaba abagotu for ama kwirinde non-communicable diseases. Abantu nabo banyara gocha abange twanyarire konyora bakeigo batukire babwate burwero bwesukari na bakeigo mbaro babwate pressure batemire kurigirirwa ase chinsemo chiri babwate obokongu banyara gokonya. Abantu baito abagotu banyarire bakwegwa amatuka amange bakonyora bagosomia abana lakini abana bagenda chinsemo chisiko bebanga abaibuli abana nabo babasometi babateo chabo bono ngoteba mbia muno ase omwana ominto Ruth Nyaundi asokorete ekiombeke egocha gokonya abagotu naende chingaki chire mutu nimanyete ng'a nobwate ekerengererio gocha korosi nonya ne home chinse chisiko okonyora ng'a abagotu mbabwate ase baroserigu bakogenda kere bagotire babekwa banyakonyora endagera banyakonyora n'amariogo gwetera igokonyora amatuka abo anyarire gagosuka Ginko ripoteri gatembe television kurwaiga ase ekenyoro kia homoseli ime yansemo yebunge ya umachoke burabu elietaliane Isaiah Mabego segokonyora chingaki aetomo cha kondoka ewaji ya burabu.